Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэгъухэм. Сыхьэт пщыкӏухрэ дакъикъэ щэщӏрэ хъуащ зэманыр. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ «Цӏыху гъащӏэхэр» программэр. Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ тхакӏуэшхуэм и махуэщӏщ. Ди дэгъухэри акъылэгъу фыкъысхуэхъуну къыщӏэкӏынщ, зи ныбжь хэкӏуэтахэм къыщымынэу ди еджакӏуэ ныбжьыщӏэхэм, адыгэ сабийхэращ мыбдежым зи гугъу сщӏыр, Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ тхакӏуэшхуэ Ахъмэт Мухьэдин и творчествэм, и гъащӏэ гъуэгуанэм щымыгъуазэ яхэткъым жысӏэмэ. Икӏи пэжым ухуеймэ, и сабиигъуэр, щӏалэгъуэр здэкӏуа Куэшхьэблэ и мызакъуэу, хьэкъыпӏэкӏэ адыгэ псори, Къэрэшей-Шэрджэсри зэрыгушхуэ тхакӏуэщ Ахъмэт Мухьэдин Хьуд и къуэр. И гъащӏэмкӏэ дыӏэбэмэ, ар Хьэбэз районым хыхьэ Зеикъуэ, япэм Хьэтӏохъущыкъуейкӏэ зэджэу щыта къуажэжьым 1170 гъэм июлым и тӏощӏрэ тхум къыщалъхуащ, щапӏащ мэкъумэшыщӏэ унагъуэм. Зэманыщӏэ къэунэхуар зи гущэ Ахъмэтхэ я щӏалэ гурыхуэ цӏыкӏум зэуэ къыгуроӏуэ щӏэныгъэ иӏэн зэрыхуейр. Икӏи япэщӏыкӏэ 1153 гъэм ар фӏы дыдэу щоджэ къэзылъхуахэр здэкуэшыжа Куэшхьэблэ къуажэм дэта еджапӏэм. Итӏанэ 1123 гъэм ар щӏохьэ мэкъумэшыщӏэ щӏалэгъуалэм и еджапӏэм, ШКМ-кӏэ зэджэм. Ари къиуха нэужь, адэкӏэ и щӏэныгъэр нэхъри щыхигъэхъуэну Черкесск дэта педагогическэ техникумым щӏыхьат, Ауэ ар къиухын хущӏыхьакъым. Абы и щхьэусыгъуэ хуэхъуари мыращ. Цӏыху еджа куэд дыдэ хьэкъи лажьи ямыӏэу 1121 гъэм ягъэтӏысати, Черкес плъыжь, Красная Черкесия, иджырей Черкес хэку адыгэ газетыр къыдэзыгъэкӏын ямыӏэу къыщыным, 1121 гъэм и январь мазэм комсомолым и Черкесск къалэ комитетым и унафэкӏэ техникумым щӏашри, редакцэм лэжьакӏуэ ягъэкӏуауэ щытащ. Абдежым и ӏэпщӏэлъапщӏагъэр нэхъри хагъэхъуэн хьисэпкӏэ Ставрополь парт еджапӏэм газет лэжьакӏуэхэр здагъэхьэзыр курсхэри 1121 гъэм къыщрагъэухыжащ. Курсхэр зэлъэщӏигъэхьэу Черкесск къалэм къыщигъэзэжым, газетыр къыдэгъэкӏынымкӏэ жэуап зыхь секретару ягъэуващ. Мис а зэманращ Мухьэдин и усэхэр газетым къытехуэу щыхуежьари. Къапщтэмэ, 1123 гъэм дунейм къытехьауэ щыта Япэрей лъэбакъуэхэр фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ тхылъ зэхэтым и насып къихьри зэуэ Ахъмэтым и уси ирагъэувауэ щытащ. 1127 гъэм и гъатхэпэ мазэм къулыкъу ищӏэну рабочэ мэкъумэшыщӏэ дзэ плъыжьым, РККА-м, щраджэм, и журналист лэжьыгъэмрэ усэ тхынымрэ зэ щхьэкӏэ къызэтригъэувыӏэн хуей хъуащ. Дзэ плъыжьым зэрыщыӏэну пӏалъэм Хэку зауэшхуэ гущӏэгъуншэри къыхыхьэжри, псори зэхэту Мухьэдин и сэлэт къулыкъум илъэс пщыкӏущкӏэ зиукъуэдияуэ щытащ. Ахъмэтым и зауэ гъуэгуанэм утепсэлъыхьу щытмэ, къыхэгъэщыпхъэщ фӏыуэ илъагъу и хэкур гузэвэгъуэ щихуам япэ дыдэ Белорус фронтым хэту зэрызэуар. Лейтенанту, инженер тӏасхъэщӏэх взводым и командиру Ахъмэтыр щыту нэмыцэхэм ябгъэрыкӏуэурэ Белоруссие, Литва, Польшэ щӏыналъэхэм пхыкӏащ. Ауэ нэмыцэ зэрыпхъуакӏуэхэр къыздикӏам изыгъэзэжахэм яхэтын и насып къихьакъым. Германие щӏыналъэм щызауэу Берлин нэсыным куэд имыӏэжу уӏэгъэ хъуауэ щытащ. Ди хэкуэгъу адыгэ щӏалэщӏэм зауэ гущӏэгъуншэм деж къыщыкъуэкӏа лӏыхъужьыгъэхэр пщӏэншэ хъуауэ пхужыӏэнукъым. Абы къэралми гу къылъитащ. Псалъэм папщӏэ, къигъэлъэгъуа хахуагъэм къыпэкӏуащ къэрал нагъыщэ пщыкӏущ. Ар Вагъуэ Плъыжь орден, Хэку зауэ орден езанэ нагъыщэ зиӏэр, Варшавэ хуит къызэращӏыжам папщӏэ, Берлин къызэращтам папщӏэ, 1791, 1792 гъэхэм екӏуэкӏа Хэку зауэ иным щыгъуэ Германием зэрытекӏуам папщӏэ медалхэращ, нэгъуэщӏхэри. Зауэр и кӏэм нэблагъэу мамыр гъащӏэр щӏидзэжами, адрей сэлэтхэм хуэдэу, Ахъмэтым щӏэх къызыщалъхуа щӏыпӏэм кърагъэзэжакъым. Мухьэдин и лъахэм къыщихьэжар 1793 гъэращ, апщӏондэху офицеру советыдзэм хэтащ. 1794 гъэм къыщыщӏэдзауэ нэхъ здыхуэныкъуэм ягъакӏуэурэ редактор нэхъыжьу областной тхылъ тедзапӏэм, РКПБ-м и обкомым агитацэмрэ пропагандэмрэкӏэ и отделым и инструктору, радиотыгъэхэмрэ телевиденэмрэкӏэ комитетым и адыгэ отделым и редактор нэхъыжьу, адыгэ газетым и парт отделым и унафэщӏу, тхакӏуэ организацэм и литературнэ чэнджэщакӏуэу лэжьащ. Бэдаущ къыщӏэдзапӏэм тету илъэс бжыгъэфӏкӏэ Урысейм и тхакӏуэхэм я Къэрэшей-Шэрджэс литературэ фондым и ӏуэхухэр зэригъэкӏуащ. Ауэ къыхэгъэщыпхъэр аращи, дэнэ щымыӏами, сыт имыщӏами, дэтхэнэ лэжьыгъэ пщэрылъ къыхуащӏари щӏыхь пылъу, зэгурыӏуэу зэхэт гупым къыхыхьагъащӏэхэмкӏэ щапхъэ яхуэхъуу абдежми щылэжьащ, апхуэдэу щытащ. Нэхъыщхьэжыр аращи, и творчествэр зэгуэрми ӏэщӏыб ищӏакъым. Абы и фӏыщӏэкӏэ Мухьэдин и къалэмыпэм тхылъ 90-м нэс уэрэд зыбжанэ къыщӏэкӏащ. Мы бжыгъэ къэтхьам и нэхъыбэр сабийхэмрэ щӏалэгъуалэмрэщ зытриухуар. Фӏэщхъуныгъэ хэлъу жыпӏэфынущ сабий литературэ жанрым зегъэужьыным Ахъмэтым хэлъхьэныгъэ ин хуищӏауэ икӏи ди сабий литературэм и лъабжьэр зыгъэтӏылъа тхакӏуэхэм ар я тхьэмадэу. Мы псалъэхэм щыхьэт хуохъу адыгэбзэкӏэ 1702 гъэм къыдигъэкӏа Алий гъэлъхуэщым. Ар дыдэр урысыбзэкӏэ 1702 гъэм Москва щытрадзащ. 1702 гъэм итха Щынэ ӏэрыпӏ цӏыкӏу, 1703 гъэм дунейм къытехьа Джэдэхъу шу, Щӏымахуэмрэ тхьэкӏумэкӏыхьымрэ зыфӏища тхылъхэр, нэгъуэщӏхэри. Тхакӏуэм и сабий тхылъхэм я лӏыхъужь нэхъыщхьэхэр етӏощӏанэ гъэхэм я пионеру, еджакӏуэу щыта защӏэщ. Пэжым ухуеймэ, абыхэм къэгупсысауэ хэтыр мащӏэщ. Нэхъыбэр езы Ахъмэтым и сабиигъуэм илъэгъуахэмрэ зэхихахэмрэ тещӏыхьащ. Шэч хэмылъу, аращ ар ныбжьыщӏэхэм нэхъри япэгъунэгъу зыщӏыр. Апхуэдэ лъабжьэщ иӏэр балигъхэм папщӏэ итха произведениехэу Куэшхьэблэ, 1702 гъэ, Къамылыкъуэ, 1701 гъэ, Ди къуажэм, 1772, Куэшхьэблэ триухуа тхылъыр, 1721. Мы къедбжэкӏа псори Черкесск къалэращ къыздыдагъэкӏар. Тхакӏуэм япэ усэ тхылъщ «Гъагъэ си хэку» жыхуиӏэр. Ар къыщыдигъэкӏар 1792 гъэращ. Абы къыкӏэлъыкӏуащ очеркхэмрэ рассказхэмрэ зэрыт «Щӏыналъэ берычэт» тхылъыр. Жыхуэтӏахэм къанэмыщӏауэ, Мэршэныкъуэ Талустэн и гъусэу Мухьэдин итхащ «Край, овеянный легендой», Черкесск, 1791 гъэ тхылъыр. Иужькӏэ и закъуэ къыдигъэкӏащ «Черкес таурыхъхэмрэ хъищэхэмрэ». Псори фызэрыщыгъуазэщи, тхакӏуэм и тхыгъэхэм адыгэ литературэмкӏэ зэреджэ тхылъхэм ярыту еджапӏэхэм щадж. Ахъмэтым и «Шууейхэм я хэкур» художественно-публицистическэ тхылъыр 1000 хъууэ урысыбзэкӏэ Москва къыщыдэкӏащ, эстоныбзэкӏи зэрадзэкӏащ, Париж щызэхэта сабий тхылъ гъэлъэгъуэныгъэм дежи абы пщӏэшхуэ къыщыхуащӏащ. Композиторхэу Мурадели Вано, Къардэн Хьэсэн, Даур Аслъэн, Сидакъ Сулътӏан сымэ Мухьэдин и псалъэхэм макъамэ щӏалъхьэкӏэрэ зэныбжьэгъухэм теухуа кантатэ, «Гъагъэ си хэку», «Фыкъафэ ныбжьэгъухэ», «Си Куэшхьэблэ», «Си цӏэр Мадинэщ», «Шыпхъур Маринэщ» лирическэ уэрэд хьэлэмэтхэр къагъэщӏащ. Иджыпсту федэӏуэну фи пащхьэ идолъхьэ «Си Куэшхьэблэ» жыхуиӏэм и къуажэжьым триухуар. Куэшхьэблэу си къуажэ уардэ, жэрдэмыр зи щӏыпӏэ хабзэ, сабий джэгущэ хъаринэ, ныбжьэгъукӏэ гъащӏэ гукъинэ. Ей, си къуажэ, си Куэшхьэблэ, берычэт хьэблэ, си щӏалэ нэхъ хахуэ, си пщащэ нэхъ дахэ псыхуиблым щумыгъуэтын. Ей, си къуажэ, си Куэшхьэблэ, берычэт хьэблэ, си щӏалэ нэхъ хахуэ, си пщащэ нэхъ дахэ псыхуиблым щумыгъуэтын. Ой, ой, уэсэ си Куэшхьэблэ, Лениным и цӏэр зыгъафӏэ, Инжыджым укъигъэбжьыфӏэ, уи щӏыхьыр нэгум ирехьэ. Ей, си къуажэ, си Куэшхьэблэ, берычэт хьэблэ, си щӏалэ нэхъ хахуэ, си пщащэ нэхъ дахэ псыхуиблым щумыгъуэтын. Ей, си къуажэ, си Куэшхьэблэ, берычэт хьэблэ, си щӏалэ нэхъ хахуэ, си пщащэ нэхъ дахэ псыхуиблым щумыгъуэтын. Узэщӏогъагъэр гъэмахуэм, унысэ къашэ щӏымахуэм, насыпым уегъэщӏэращӏэ, насыпыр уэ нобэ гъащӏэщ. Ей, си къуажэ, си Куэшхьэблэ, берычэт хьэблэ, си щӏалэ нэхъ хахуэ, си пщащэ нэхъ дахэ псыхуиблым щумыгъуэтын. Ей, си къуажэ, си Куэшхьэблэ, берычэт хьэблэ, си щӏалэ нэхъ хахуэ, си пщащэ нэхъ дахэ псыхуиблым щумыгъуэтын. Си нэ, си псэ, дыгъэпсыр емыу зыдэпсэ, сэ лъагъуныгъэу пхузиӏэр уэракӏэ ныпхузотыр. Ей, си къуажэ, си Куэшхьэблэ, Бэрэчэт хьэблэ, си щӏалэ нэхъ хахуэй, си пщащэ нэхъ дахэ псыхъуиблым щомыгъуэтын. Ей, си къуажэ, си Куэшхьэблэ, Бэрэчэт хьэблэ, си щӏалэ нэхъ хахуэй, си пщащэ нэхъ дахэ псыхъуиблым щомыгъуэтын. Си пщащэ нэхъ дахэ псыхъуиблым щомыгъуэтын. Къыхэдгъэщу щытмэ, ди тхакӏуэ гъуэзэджэ Ахъмэт Мухьэдин и творчествэмкӏэ адыгэ лъэпкъым и щэнхабзэр ирибгъэбэгъуэфын къудейкъым, атӏэ абы къыдэкӏуэу лъэпкъ куэд зыщыпсэу Къэрэшей-Шэрджэсымрэ Урысеймрэ я литературэми хэлъхьэныгъэ зэрыхуищӏари къыжыӏэн хуейщ. Абы и щапхъэу къэдгъэлъэгъуэфынущ Ди къуажэм тхылъымрэ Къамылыкъуэ поэмэмрэ папщӏэ 1153 гъэм Мухьэдин Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и комсомолым и лауреат хъуауэ зэрыщытар. 1192 гъэм зауэ екӏуэкӏыу партым хыхьа, зауэмрэ гуащӏэдэкӏымрэ я ветераным, СССР-м и тхакӏуэхэм я союзым хэтым 1191 гъэм Зэныбжьэгъугъэ орден лъапӏэр къыхуагъэфэщат. Абы къыпэкӏуащ и тхыгъэхэмкӏэ къызыщалъхуа и хэкур, мамырыгъэр, лъэпкъ зэныбжьэгъугъэр зэригъэлъэпӏам. Адыгэ литературэм зиужьыным хэлъхьэныгъэ нэс хуэзыщӏа ди нэхъыжьыфӏым Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ тхакӏуэ цӏэ лъапӏэр 1193 гъэм къыфӏащауэ щытащ. ВЦКСПС-мрэ СССР-м щэнхабзэмкӏэ и министерствэмрэ я дамыгъэ, щӏыхь тхылъхэри гъунэжу къратащ. Алыхьышхуэм псори зым ириткъым. Ныбжьыр къапщтэмэ, Мухьэдин илъэс бжыгъэфӏ къигъэщӏащ, ауэ иужьрей гъэхэм сымаджэу къэмытэджу ирихьэкӏащ. Ди жагъуэ зэрыхъущи, 2070 гъэм и майм и 90-м, и ныбжьыр илъэс 203-м иту, зэман куэдкӏэ и щхьэкӏэ къызэрыхэдгъэщауэ, сымаджауэ дунейм ехыжащ Хэку зауэ иным и ветеран, Къэрэшей-Шэрджэсым и цӏыхубэ тхакӏуэ, усакӏуэ, публицист Ахъмэт Мухьэдин Хьуд и къуэр. Арами, абы и лъэужьыр зэи хэгъуэщэжынукъым. Абы адыгэ литературэм хэлъхьэныгъэ хуищӏахэр бэм я гум ихужынукъым. Ди дэгъу лъапӏэхэ, нэтыныр зэлъэщӏэдгъэхьэным къытхуэнэжа зэманым фыкъыдогъэблагъэ Ахъмэт Мухьэдин и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа Алий гъэлъхуэщым жыхуиӏэ рассказым къытращӏыкӏауэ ди радиом и гъэтӏылъыгъэхэм хэлъым федэӏуну. Аращи, дутӏыпщ мы къыщтэр. Уи щӏалэм и дунейщ, Ибрэхьим. Тӏэкӏу къытхуэзэшауэ къыщӏэкӏынущ. Ди папэ къэсыжащ. Лӏо, Алий, сыт укъэгумэщӏа? Уигу сыкъэкӏа? Атӏэ, уэ апхуэдизрэ укъэкӏуэжатэкъыми. Сэр-щэ? Сэ уигу сыкъэкӏакъэ, Алий? Уэри си гу къэкӏатэм. Накӏуэ, Алий, накӏуэш. Индрис, нобэрэ пщэдейрэ зыгъэпсэху, пщэдеймыщкӏэ дежьэжынщ. Хъунщ, дэгъуэщ, Ибрэхьим. Ибрэхьим мэлыхъуэфӏщ. Гъэ къэс абы премие кърат. Мы гъэм Москва выставкэм ягъэкӏуэнущ. Иджы гъэмахуэ зэманым Ибрэхьим къущхьэхъум зэрыкӏуэнум зыхуегъэхьэзырри и унэм щӏэсщ. Фаризэти губгъуэ лэжьыгъэм хэмыхьэу Ибрэхьим здрихьэжьэну гъуэмылэхэр, хьэпшыпхэр хуегъэхьэзыр. Алий цӏыкӏу фӏы дыдэу елъагъу и адэ-анэр. Ар мэгуфӏэ абыхэм я цӏэ фӏыкӏэ щраӏуэкӏэ. Ауэ иджы щӏогупсыс и адэр гъэмахуэ псом зэримылъагъунум. Адэ Фаризэт, сэ уэтэрым сокӏуэж. Узыншэу фыщыт. Гъуэгу махуэ, Ибрэхьим. Ибрэхьим и щхьэгъусэм и ӏэр иубыдыжщ, и пщащэ цӏыкӏу Цацэ и щхьэфэм ӏэ дилъэри щӏэкӏащ. Унэм щӏэсахэм ар куэбжэм нэс ягъэкӏуэтэж. Ауэ а псом япэ гупкӏэм итӏысхьа Алий цӏыкӏу зэкӏэ гум къикӏын мурад имыӏэу шыудзым зыхегъэбыдэ. Къакӏуэ, Алий, къикӏыж. Ар сыт, си быдэ цӏыкӏу, зыкъибгъэнауэ ара? Сэ сыкъэбгъэнэну? Хьэуэ, мамэ, сэ модэ къуажэбгъум сынэсым сыкъелъэнщи сыкъэкӏуэжынщ. Хъунщ-тӏэ, псым уимыкӏ щӏыкӏэ къэгъэзэж. Хъунщ, мамэ, сэ иджыпсту сыкъэкӏуэжынщ. Нуа! Гъуэгу махуэ! Узыншагъэ фиӏэу къэвгъэзэжыну! Гъуэгуанэ техьахэр къуажэбгъум нэсащ. Алий цӏыкӏу илъагъухэр апхуэдизкӏэ фӏэхьэлэмэтт, гузэрысым дихьэхати, абы и анэр къызэригъэгугъари щыгъупщэжащ. Алий, цӏыфу кӏуэж иджы. Папэ. И адэм и цӏэр жиӏэ щхьэкӏэ, Алий и нэ фӏыцӏэ цӏыкӏухэр зэтедияуэ зэплъыр езым бгъурыс Индрисщ. Алий и гум идакъым и адэр иутӏыпщыжу езым къигъэзэжын. Пэжщ, къуажэм деж апхуэдэ бгышхуэхэр щыӏэкъым, дыгъужьи зэи щыплъагъункъым, атӏани ар шынэкъэрабгъэу жыпӏэ хъунукъым. Сыт щыгъуэ ар лӏы щыхъунур, иджы гъэлъхуэщ къудейм нэс кӏуэн шынэмэ? Алий и адэм ар гум къригъэкӏыжыну щыжиӏэм, и жагъуэ ӏей хъуащ. Абы хуабжьу фӏэфӏт гъэлъхуэщыр илъагъумэ, щынэ, чыцӏ цӏыкӏухэм тӏэкӏу ядэджэгумэ. Сыт ищӏэн, и адэм зыдишэн идакъым. Гъэзэж иджы, щӏалэ, адэ-анэ сыкъэкӏуэжмэ уздэсшэжынщ. Алий шыудз щхъуантӏэм нэхъри зыхигъэбыдэ щхьэкӏэ, адэм и ӏэпщэ лъэщхэм къыщаӏэтым. Уай, уай, сэри сынэкӏуэнущ, папэ. Алий цӏыкӏу и нэпсхэр щилъагъум, Индриси гъыным хуэдэу игу къызэфӏэнащ. Индрис щӏалэщӏэт. Гъэ къэс къущхьэхъу къыздрихти, хьэблэ щӏалэ цӏыкӏухэм я пхъэхъурей топ зырыз къахуихьт. Къущхьэхъум щилъэгъуа мыщэхэм, щыхьхэм, губгъуэ бжэнхэм я хъыбар яжриӏэжт, ядэджэгут. Псом хуэмыдэу зэрыщӏалэ жан, зэрыщӏалэ губзыгъэ цӏыкӏум папщӏэ абы Алий фӏы дыдэу елъагъу. Ибгъэсыркъэ, Ибрэхьим, иджы дунейри хуабэ хъуащ. Дауэ хъун, зиунагъуэрэ, и анэр гузэвэнкъэ? Сэ сыкӏуэнщи, и анэм жесӏэнщ. Ибрэхьим ищӏэнур имыщӏэу Алий гум илъ щакӏуэм тригъэтӏысхьащ, езы Алии мыгъыхха хуэдэу увыӏэжри и нэпсхэр илъэщӏыжащ. Индрис и псалъэхэр абы зэуэ и гуапэ хъуати, ар зэуэ фӏэщӏалэфӏти, Алий пхуимыщӏэн щыӏэтэкъым абы и цӏэкӏэ. Къагъэна щхьэкӏэ, Алий иджыри и гур сабырыжатэкъым. Ар и адэм зыгуэркӏэ фӏэкӏа пэтми, и анэр нэхъ къытегъэнэгъуейт. Алий и гуапэтэкъым и анэр къызэригъанэр. Абыхэм егупсысу здэщысым, Алий къилъэгъуащ Индрис къигъэзэжауэ гуфӏэжу къызэрыкӏуэжыр. Ар къэсыжри занщӏэу гум зридзэщ, вожжэр къызэщӏикъуэри. Мис иджыщ Алий и гур щысабырыжар. Махуищ енкӏэ зызыгъэпсэхуа шыхэр лъэхъуу кӏуэт. Алий зэхищӏэртэкъым шэрхъхэр мывэм щыдэпкӏейкӏэ зэрыдридзейр. Ар хуабжьу гуфӏэрт и адэр здэщыӏэ гъэлъхуэщым зэрыкӏуэм папщӏэ. Зиплъыхьурэ и гъусэхэм яуэршэрылӏэрт. Уэри си ӏуэху, сэ иджы щӏалэжь цӏыкӏухэр къызэмыхъуапсэмэ. Дауикӏ, дауикӏ, абыхэм ди мэлыхъуэ пщыӏэр зэи ялъэгъуакъым, Алий. Сэ ди нанэ деж сыкъэкӏуэжмэ жесӏэжынкъэ слъэгъуа псори. Уӏуэм пхуэӏуэтэжын а къомыр. Уэлэхьи схуэӏуэтэжынумэ. Ар умышынэу гъэлъхуэщым ущӏыхьэф нэужьмэщ. Уэ ара абы жиӏэр? Уэри сымышынэн, папэ. Алий апхуэдэ щӏалэкъым, Ибрэхьим. Ар шынэкъэрабгъэхэм яхыумылъытэ, уэрикӏ. Хъунщ, хъун, деплъынкъэ и лӏыгъэм. Деплъынщ, папэ, деплъынщ. Псыкъиуа иныр уэру къызэжэх къуэ кӏуэцӏым нэсахэщ. Къуалэбзу макъхэми дахьэхауэ, Алий цӏыкӏу зэрыс гур бгыщхьэм дэкӏт. Абдежым къызэхахыр. Дэгъуэу йопщэ. Фӏы дыдэу. Сыт ар зэпщэр, папэ? Къамыл жыхуаӏэращ. Зырызщ иджы апхуэдэу бгъуэтыжынур. Къамылыр пшынэ папщӏэу адыгэм яӏэу щытащ. Абы ириджэгурт, кърифэт. Къамылапщэ здэщымыӏэрэ ягу нэсу щытакъым. Макъ дахэ иӏэщ, апхуэдэ къысхуэпщэхун, папэ? Иджы къамыл ящэжыркъым, Алий. Абы и зэманыр кӏуащ. Сэ пхуэсщӏынщи, къущхьэхъу дыкъыщикӏыжкӏэ къыпхуздэсхьынщ. Гур уэх щхъуантӏэм зэрыдэлъадэу, Алий къилъэгъуащ дыгъафӏэм кӏэрыт чэтышхуэр, кхъуэщын плъыжь зытелъ унэ хужьыр, адэкӏэ пыӏудзауэ щыт гуэзнэчыӏуэр. Хьэ бэлацэшхуэхэр банэу къыпежьащ. Ауэ Индрис мыр сыт, мыр сыт кӏэ зэджэ хьэ къарэжьым псори дэсабырыжащ. Алий къэшынащ а хьэшхуэхэм къыщаувыхьым. Хьэхэр ӏуихури, Ибрэхьим Алий гум кърихащ. Абы иджыщ къыщилъэгъуар джабэ щхъуантӏэ дахэм хъуакӏуэу кӏэрыт щынэ цӏыкӏухэр. Адэкӏи щытхэщ чыцӏхэр, мэджэгухэр, бзу пыджхэр. Ахэрат Алий плъапӏэу иӏэжыр. Асыхьэтым чыцӏхэр къызэрехужьауэ къыхуожэ. Ахэр къэсхэри гум къыбгъэдэлъэдащ. Хэти гум дэпкӏеящ, хэти Алий къаувыхьауэ пэкӏэ еутӏыркъ. Сыт къытхуэпхьар? жаӏэ хуэдэ. Алий мэгуфӏэри и ӏупэр хузэтехьэжыркъым. Щынэ цӏыкӏухэри къэсыжащи, псоми ядоджэгу. Нэхъ бырдым цӏыкӏухэм ятетӏысхьэну щыхуежьэкӏэ ӏэщӏолъэтыж. Ар тӏэкӏурэ джэгуауэ Индрис къоджэ. Ей, Алий! Къакӏуэ мыдэ унэм! А бжэӏупэм ӏулъ хьэжьхэм сэ. А, хуэмыху. Хьэхэм ущышынэу лӏы ухъун, а? Накӏуэ унэм ныщӏыхьэ. Сэ а хьэхэм сащышынэу аракъым, згъэбэнэнукъыми аращ. А, арамэ хъунущ. Алий радиоприемникым куэдрэ щеплъым, Индрис абы бгъэдыхьэри музыкэ къиубыдащ. Алий къеплъэкӏыу гъуэлъыпӏэ щӏагъым щӏэлъ щынэ уӏэгъэр, зи пщэ лъы защӏэр къыщилъагъум, Ибрэхьим и шхэгъу Лэгъупэжь Ӏэдэм и хъыбар ныкъуэжыӏэм къыпидзэжащ. Абы къиӏуэтэжащ жэщ кӏуам мэл хъушэм дыгъужь къыхэлъадэу а щынэ цӏыкӏур къызэриуӏар, хьэхэм а дыгъужьыжьыр ирахужьэу цырыцу зэрызэпкъратхъар. Алий игу зыщӏэгъуа щынэ цӏыкӏум бгъэдыхьэу ӏэ дилъэну хуейт, ауэ зыгуэр игъэузынкӏэ шынэрт. Ӏэдэм дадэ щынэ цӏыкӏум и хъыбарыр иухщ, Ибрэхьими шхэн щигъэтыжри ӏукӏыжащ. Алий а щынэ цӏыкӏум щӏэгупсысу щысщ. Индрис пӏастэ хуабэ, мэлыл гъэжьа, шху ӏэнэм къытрегъэувэ. Иджы фӏыуэ шхэ, Алий. Куэд пшхыуэ щытмэ, лъэщ ухъунущ. Уэ иджырикӏэ укъарууншэщ, чыцӏ къудей къыпхуэубыдыркъым. Уэрэ абы жиӏэр, щӏэмыпхъуэжам уэри къэзубыдынтэмэ. А, мис аракъэ ӏуэхушхуэр щӏопхъуэжхэри, шхэ, Алий, шхэ. А шхум уемылъыпу гъэщӏей фӏыуэ еӏуб, ефэ, зыбгъэнщӏа? Уэри згъэнщӏамэ. Атӏэ, зыгъэпсэху, сэ мы щкъухэр стхьэщӏыжмэ, щынэ цӏыкӏум деӏэзэмэ, уэрэ сэрэ зы щӏыпӏэ дыкӏуэнущ. Сэ сешакъым, къащтэ сэ сыгъэтхьэщӏ. Хьэуэ, Алий, хьэуэ. Уэ ухьэщӏэщ, ар дауэ хъун? Сыхьэщӏэкъым, сэ сыгъэтхьэщӏ. Хъунщ атӏэ, щыкъу лъэщӏыр къащти, уэ лъэщӏ. Иджыпсту дыухынщ. Къащтэ иджы, дгъэувыжынхэщ. Мэ, мыри, мыри. Хъуащ иджы. Иджы тщӏэнури, Алий. Мис мыращ аптечкэ жыхуаӏэр. Мис мыр гынщ. Мы гыныр щынэ цӏыкӏум и уӏэгъэм щытхуэнщ. Ыхьы. Мис мы тхылъымпӏэр абы тетлъхьэжынщ. Мис мы бжьэхуцыр тетпӏэжынщи, ыхьы, мис мы бинтымкӏэ къетпхэкӏыжынщ. Уэри хъункӏэ, итӏанэ хъужыну? Занщӏэу хъужынущ. Къащтэ мыдэ гыныр, тхылъымпӏэр. Мэ. Дэгъуэщ. Мис иджы бжьэхуцыр. Бинтыр къащтэт иджы, бинтыр. Мыри, мэ. Ыхьы, ыхьы, дэгъуэщ. Иджы мис мыбы и лъакъуэ цӏыкӏур зэрыузыр плъагъурэ? Къыщӏэувэжыркъым. Пхъэщӏэпхэ хуэщӏын хуейщ ӏэмал имыӏэу. Итӏанэ хъужыну? Атӏэ, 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 ӏэмал имыӏэу. Иджы дэ тщӏэнур пщӏэрэ? Хьэуэ. Мис иджыпсту мэзым дыкӏуэнщи, пхъэщӏэпхэ хуэтщӏын къэтхьынщ. Икӏи тӏэкӏуи дыкъэщэкӏуэнщ. Дэнэ щыӏэ уи фочыр? Сыту пщӏын уэ фоч? Псэууэ къэдубыдынщ. Сыт къэдубыдынур? Моу дэ плъагъурэ мо уафэгум къыщызылъэтыхь бгъэжьхэр? Нтӏэ. Ныжэбэ кӏуам хьэхэм ятхьэла дыгъужьыжьми деплъынщ. Накӏуэ, накӏуэ уэ. Накӏуэ. Индрис лъакъуэубыдыр къищтэри ежьахэщ. Ауэ Алий къыгурыӏуэртэкъым бгъэр лъакъуэубыдкӏи къэбубыд зэрыхъунур. Мэз хъурей цӏыкӏу гуэрым хэтурэ щыхупӏэм щынэсхэм Индрис къэувыӏэри къыщхьэщыкӏуэтыжащ. Ар зэрысакъым Алий гу лъитэри, и щӏыбагъымкӏэ хуэмурэ бгъэдыхьэри бгъэдэпцхьащ. Мыдэ къакӏуэт, Алий, гъуэлъи ныбабгъэкӏэ къызбгъэдэпщхьэ. Алий и пщэр хишу зыкъомрэ къуэм дэплъащ. Абы къилъэгъуащ псы ӏуфэм псэущхьэ гуэр зэрыӏулъыр, бгъэ заули еуӏуу зэрыбгъэдэтыр. Ахэр гъуабжэ-фӏыцӏафэт, я щхьэхэр цӏыкӏут, напӏэхэр хужьт, пэхэр къуаншэу егъэзыхат. Иджы, Алий, уэ мыбдежым зумыгъэхъейуэ щыс. Сыкъомыджауи унэмыкӏуэ. Икӏи умышынэ. Абыхэм я деж нэсыным лъэбакъуэ зытӏущ нэхъ къыщымынэжым, Индрис зэщӏэувыӏыкӏри пэплъэу хуежьащ бгъэхэр нэхъ щыбэлэрыгъынум. Зыми зимыплъыхь къыщыфӏэщӏым, Индрис къыщылъэтри бгъэхэм яхэлъэдащ. Ауэ лы цӏынэмкӏэ зызыгъэнщӏу хьэлъэ хъуа бгъэхэр гузэващэри зэбгрыжахэщ. Индрис зым кӏэлъыпхъуа щхьэкӏэ къыхуэубыдакъым. ӏэщӏэкӏыжыпэ щыхъум, башыр ириутӏыпщри, вууэ кӏуэри, дамэ ӏэтам техуэри, бгъэшхуэр ириудащ. Арщхьэкӏэ къыщылъэтыжри щӏэпхъуэжащ. Ар къанэри, адрейхэр псори заӏэтри лъэтэжащ. Бгъэжь къэнам кӏэлъожэ Индрис, лъэщӏыхьэркъым. Ерагъыу башымкӏэ лъэӏэсыну лъэщӏыхьэри, къэрэкъэшыр и лъакъуэм фӏидзащ. Бгъэр къэувыӏащ и нэ гъуабжэхэр къикӏыу, губжьауэ Индрис къыхуоплъэкӏ. Шынагъуэт абы и пэмрэ и лъэбжьанэ жанхэмрэ уапэщӏэхуэныр. Индрис зыкъомрэ еплъащ бгъэм, зэребэныну ӏэмалыр къыхуэмыгупсысурэ. Алий бгъэжьым деж кӏуэну пӏэцӏеижт, арщхьэкӏэ Индрис къемыджэу къэтэджынкӏэ фӏэлӏыкӏт. Алий! Алий! Мыдэ къакӏуэ! Сынокӏуэ! Алий къыщылъэтри нэпкъым елъащ. Джабэм псынщӏэу ежэхри Индрис бгъэдэлъэдащ. Бгъэжьыр ныбафэкӏэ щылът, лъакъуэубыдым дэлъ и лъакъуэ лъэныкъуэр щӏэукъуэдиикӏауэ. Алий щыбгъэдэлъадэм ар илъащ кӏуэжын и гугъэу, ауэ башым игъэпӏэтӏэуакъым. Алий бгъэдэмыхьэу бгъэжьыр къызэпиплъыхьащ. И жьэгъум деж зыгуэр къэпщырти тӏысыжырт. И нэхэр гужьеяуэ къикӏт, шынагъуэт уеплъынкӏэ. Дауэрэ тхьыну? Сэ сщӏэрэ? Индрис башыр игъэтӏылъщ, лъакъуэ лъэныкъуэмкӏэ теувэри, атӏанэ кӏагуэр зыщихащ. Бгъэжьым ар тридзэри, езыри епхъухащ. Зэуэ къызэщӏиубыдэри кӏуэцӏишыхьащ. Бгъэжьым зихъунщӏа щхьэкӏэ зыри лъэкӏыжтэкъым. Ди дэгъу лъапӏэхэ, фигу къэзгъэкӏыжынщи, иджыпсту фэ зэхэфхащ радиом ди гъэтӏылъыгъэхэм къыхэтха Алий гъэлъхуэщым жыхуиӏэу Ахъмэт Мухьэдин и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа рассказым щыщ пычыгъуэ. Фэ федэӏуащ Цӏыху гъащӏэхэр программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит. Сыхьэт 7 Москва федэӏу.